Lama aku menunggu. Beneran, Mas, serius? Iya, Neng, yang penting lu bahagia. Ya Allah, Mak. Bang, Neng minta maaf ya, Bang. Neng udah gak bisa ngelanjutin lagi hubungan sama Abang. Neng pergi ya, Bang, ya. Mak, Mak. Ih, kirain gimana? Lo lagi ngapain, Mak? Lah, emang lu lupa? Lu kan besok ulang tahun. Ya elah, gaya-gayaan. Dia ngapain sih pakai gini-gini segala? Ulang tahun aja, Mak. Ya emang apa sih, Neng? Berisik banget. Udah tuh bantuin emak, jangan ngoceh baik lu. Tuh, mandiin emaknya tuh, Neng. Aus banget dan emak pengen minum. Elah, aus bener romanya. Nih, Itu biar amat dah, girang amat, Neng. Apa lu diem-diem udah nyiapin kado ya buat emak ya? Ya apaan sih? Enggak, Mak. Terus ngapa, Neng? Lu girang amat. Ya gitu, tadi kan Neng teleponan sama Ipeng. Ipeng, cowok lu. Ya iya, siapa lagi? Terus? Ya dia tadi ngobrol, katanya sih dia mau serius sama Neng. Terus dia mau kesini, Neng. Iya, Kapan? ya nggak tahu sih, tapi dia masih di luar kota. Oh, coba lu pastiin lagi dia mau kesininya kapan. Assalamualaikum, Be. Salam. Lah, pulang lo. Iya, Be. Udah pulang. Udah beres. Udah, Be. Ayo, duduk. Iya, Be. Lah lu ngebet amat sih, Neng, emak aja yang udah jadi janda. Biasa baik, nggak ngebet-ngebet amat. Lalu ngapa ngebet-ngebet amat? Ya itu mah emak, lagi emang ngapain lama-lama ngejanda? Ya emak sih kalau emang dia datang sini mah ya emak terima baik, Neng. Beneran, Mas, serius? Iya, Neng, yang penting lu bahagia. Ya Allah, Mak, makasih banget ya, Iya, Mak. Neng. Ya Allah, Neng seneng banget. Iya, Yaudah, Neng. Neng pergi dulu ya. Lalu mau kemana? Kemana, Kek? Elah itu bocah, girang ya girang. Orang emak minta dibantuin ini lah, pergi baik. Lu cepet amat pulang lo. Biasa lebaran haji lu pulang. Iya, Be. Ada urusan, Be. Urusan. Iya. Apaan? Ini, Be. Mau bawain cewek, Be. Poin cewek. Berarti lu punya duit dong lo. Udah ada ini, Be. Banyak duitnya. Bocah mana tuh perempuannya? Bocah Pagedangan, Be. Bocah Pegedangan. Tahu gua daerah situ mah. Tahu gua, Be, dari situ. Tahu, ya nggak pernah main gua ke situ. Jadi kita ke sana, Be. Ini sekarang lo. Iya dong. Kayak orang mau berak lu mau kawin. Ya udah nggak sabar nih, Be. Udah kalau begitu lu mandi sono ganti pakaian. Jadi kalau bertamu kudu rapi. Iya. Ini sebelum lu mandi gua juga gua udah mandi, udah gua ganti pakaian juga. Ya, yuk. Ayo, Be, cepetan, Be. Rapi gua dah. Udah rapi, Be. Udah ganteng banget, Be. Ya udah berangkat yuk. Ya, ya. Ini rumahnya. Iya, Be. Ini rumahnya. Ya udah. Gua beli salam dulu. Assalamualaikum. Yang keras. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kirain siapa? Iya. Masuk. Ya, Be. Ya, Be. Ini Babe. Iya. Bisa juga lu nyari perempuan. Iya, Be. Nah begitu dong. Gua nggak pengen punya mantu yang jelek. Tuh ruang gua kudu bagus-bagus. Iya, kan Babe juga kalau misalnya jelek mah nggak mau. Lah iya dong. Ah, bisa aja. Yaudah deh, pengen duduk dulu sana. Ya, Ya udah. Nah ini rumah sepi-sepi aja. Orang tua pada kemana? Mama ada di dalam. Kalau Babe mah kan udah lama meninggal. Astagfirullah, maaf ya. Iya. Ini udah tahu kan alasan pengen kemari? Nggak tahu. Ah, alasan aja. Iya tahu deh. Jadi begini, tujuan babenya Ipeng datang kemari nih mau minta penjelasan apa benar apa yang diomongin si Ipeng di rumah itu Neng ini sedia mau nikah sama Ipeng? Ya, kita mah berdua ya siap-siap Siap-siap aja, Be. Oh, begitu ya? Asalkan boynya gede. Kagak, kagak, Be, bercanda. Oh, kirain beneran. Yang gede juga udah siap ya, Be, ya. Iya. Nah, kalau begitu kan enak, jelas. Apa yang diomongin Ipeng bener. Kalau memang itu benar seriusannya. Enaknya tentuin dah dari sini kapan maunya. Nah, lebih jelasnya sih enaknya nih ngomong ada orang tua. Bisa dipanggil orang tua nggak? Oh, ya udah, tunggu bentar ya, Be, ya. Ya ada. Peng, mau janda. Janda, Be, iya pokoknya. Tamunya udah datang, Om. Oh, udah datang tamunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Menti. Bang Uwan. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Cepet amat yang datangnya. Iya dong. Ada apa sih, Neng? Udah minta ajak ketemuan aja. Baru juga tadi pagi kita jalan. Ada yang mau diomongin? Bang, abang sayang kan sama Neng? Pasti dong. Berarti abang siap dong nerima makan apapun itu. Oh, tentu. Apapun keputusannya, abang terima, Neng. Apa Neng minta nikah sama abang? Siap abang mah. Oh, sebelumnya Neng mau minta maaf. Minta maaf, Neng? Kok minta maaf sih? Neng dijodohin, Bang, sama orang tua Neng. Nah, ini bercanda apa serius? Bang, Neng minta maaf ya, Bang. Neng udah gak bisa ngelanjutin lagi hubungan sama abang. Neng pergi ya, Bang, ya. Deh, lu berdua, berdua sini ya. Ya, Be. Gua mau ngobrol, Bang. Kok minyak gua sama babe lu kok saling kenal sih? Dia udah tahu juga. Kira-kira pada ngomongin apaan ya? Udahlah, jangan ngurusin mereka. Urusin kita aja. Kira lu mau gue bawain apa? Gua nggak usah dibawain apa-apa, mas aja sekilo. Gue kira apaan sekilo? Ya panggilin anak-anak. Ayo, Peng! Pani. Iya, Mak. Ya, Be. Apa sih lu, Neng? Udah lu di sini aja. Ini ada apa ya? Mak, mau cobain? Udah bilangin bocah. Ih, abang aja Ini lah apa yang sih, Be? ngomong. Ada apaan? Jadi begini, Ya, kenapa? gua udah ngobrol sama ini si Menti. Jadi lu anak nih berdua kudu patuh. Apa keputusan gua yang ngomongin tadi ke gua? Iya, tenang aja, Be. Nah, lu dengerin ya. Jadi lu nih berdua gagal kawin ya. Gua yang mau kawin berdua. Seriusan, Bang? Lah bener. Kawin? Lah iya. Hah?